No zobacz, znalazłem to, dlaczego ten skuter nie odpala, nie? Bo jak przyszedłem tu dzisiaj i wiesz, i pokręciłem nim trochę, to mówię, kurde, on chce cały czas odpalić, nie? Ale jakby cały czas, jak próbuje odpalić, to ciągnie jakby za rozrusznik, nie? I rozebrałem tutaj ten boczny dekiel. Tutaj ten. I patrz, co tu jest uszkodzone. Tu jest takie ustrojstwo. I patrz, i tutaj w środku jest taka sprężynka. I ta sprężynka jest uszkodzona. I nie cofał się ten Bendix. I dlatego silnik próbował odpalić i ciągnął cały czas za rozrusznik. I to jest tutaj cała przyczyna tego szaleństwa. Widzisz, jak to lata? I wiesz, i się nie cofał Bendix, no i dlatego odpalić nie chciał. A nową cewkę wstawiłem dzisiaj. Dlatego, że na YouTubie znalazłem, że no, że to może być wina cewki, nie? Ale wsadziłem tą nową cewkę i było to samo. No i to jest cała przyczyna tego.